Duša moja polna, ljubi polna, polna. Duša moja tvoja na veki navsegда. Ты все мои желания, заветные мечты. Тебя люблю, люблю, безумная, любимая. Душа моя полна, любви полна, полна. Душа моя твоя на веки навсегда. Ты все мои желания, заветные мечты. Тебя люблю, люблю, безумная, любимая. Душа моя полна, любви полна, полна. Душа моя твоя на веки навсегда. Ты все мои желания, заветные мечты. Тебя люблю, люблю, безумная, любимая. Душа моя полна, любви полна, полна. Душа моя твоя на веки навсегда. Ты все мои желания, заветные мечты. Тебя люблю, люблю, безумная, любимая. Душа моя полна, любви полна, полна. Душа моя твоя на веки навсегда. Ты все мои желания, заветные мечты. Тебя люблю, люблю, безумная, любимая. Душа моя полна, любви полна, полна. Душа моя твоя на веки навсегда. Ты все мои желания, заветные мечты. Красавчик, красавчик, рачка. О, ата, мне сіздің сұраған әніңізді айтып бердім. Осы әнінде енді бәрі қазір хит болған әнің бірі ғой енді. Енді маған бір қазақ дауысына ма бір қатысу керек, немесе Инстаграмға бір осындай бір хит болып шығу керек. Енді келесі жолдары қатысам деген ойдан қойып кеттім мен іші. Told you not to worry, but maybe that's a lie. Honey, what's your hurry? Won't you stay inside? Remember not to get too close to stars. They're never gonna give you love like ours. Where did you go? I should know, but it's cold and I don't wanna be lonely. So show me the way home. I can't lose another life. Johnny менде хабарласпағалы бір күн болды. Қайда екен өзі? Айтпақшы мына соска машинамен бір қала шықпай төгеледі. Жаңа ғана жоқ қой өн әп деп отыр тұр екен. Енді бір осы мен кішкене бір қалаға шығып бір қыздарға барамын деп едім жон. Ей, Johnny соқ тұр. Алло, алло, қашып қайдасың? Сенің маған срочно көмегің керек. Ошым қазақтағы қажырақтағы паркқа көрек күтемін сені. Менің қызым Динара Рамеса соны ұрлап кеткен. Маған сенің срочно көмегің керек. Ал, родной, сені күтемін. Парковка деп күтемін. Давай, тез кел. Ема, үстімде бір түрлі сезім кеттім о. Ема, не жағдай оқып қалды екен тағы да. Динараны ұрлап кетті де ма? Қой жасы кетті мен деше.
Кашме халык экен моны билмейди экен о касой дейтин. Ке касой короче сен срочно маган көмөгүн керек кыл. И маны көмөй. Э уйбай. Курбан сен кимсин э кут кут кеттим. Э касой пислетин тарды эми но мен го Джонни касой ёмай. Нема братан сен саган не ок беткен нема. Короче касой мен саган бен асык бой сүндүрөм. Ёмай сүйлөй алмай калдым го кадимди. Адам коркутуп жүрөм го уйбай. Ошм жадай осындай мен халык кайнап кеттим менде билесиң го өзүң. Дима, Джонни, сен халык кайнап кеттин дейсиң ба? Значит сен вообще өлмейсиң го да? Тек талак болатын болмаса. Базар жок үстүң кәне-мне болуп кеткен. Ебай, на. Базар жок Джонни братан. Ошм, короче, касой сенин бут маган көмөгүн өтө кажет себеби менин кызым Динараны билмейсиң го, солар бандиттер лап кеткен. Бандит деген сен танитын чыгарсың Маркусту. Сен мени куткарып эдиң го содан. В общем, со Маркус, яғни бәрі бас екен дейді. В общем, со Маркус менің қызымды ұрлап кеткен паркте жүрген жерінен. В общем, со көмек керек, қасой сен менің жанбауымсың. Е, онда не ағып тұрмыз? Кеттік Марков, ой, Марков несі, Маркустың несіне. Жоқ, родной, Джонни, родной, саған не болған ема, мен сенің бессмертің деп жүрсем. Айтпақшы сен талқ болады әндетің бар екен ғой, ебай, қой кетті мен ендеше, Джоннидің кегін алам. Короче, Маркус, бұл ойын екеуміздің арамызда қалсын. Джонни мен Динараға вообще тиіспе, мен солардың кегін алуға бірге бір шығамын. Кел ендеше екеуміз жекпе-жек шығайық. Макс, сен де не істеу керек екен білесің? Я басеке, білемін. Сіздің айтқаныңызды орындаймын. Короче, көп сөйлей бермей белгілі. Бірге бір шығайық. Кімнің мықты екенін осы жерде шешіп, және де мойындайтын керек. Жарайды, Касой, дегенім болсын. Макс, если мен атылып қалсам, өзіңдікін істейсің. Жоқ, басеке, белгел ешек бас мә. Жат сен ешек. Басекен талдып жоқ, қалай қақын барақ мәна. Сөй, басеке, сіздің тапсырмаңызды бұл жұтпай орындадың басеке. Енді Динараны ұстап отсам болды. Басекенің енді ойанғанын күту керек.
Senin Johnny'in kayda dinara. Жоқ, қасой! Ратной саға не болған? Әлгі Маркустар істеді ма? Уайындама бауырым, кегімін алан. Екеуміз жүр динераны құтқарамыз. Қазір мен сені больницаға алып баруым керек. Ей, анау кім? Маркустың өзі жатыр ғой. Қасой, Ратной, Маркусты жеңімсің ғой. Менің кегімді қайтарсың ғой. Ендеше динараны кім алып кетті? Общем, Ратной арнаға тіркеліп лайк басып өтеміз. Каналға тіркеліп дегендей. Мен сіздерге өте кереметтей видео шығардым. Және де бұл видеоның жалғасы бар. Келесі бөлімде Джонни, және де Қасой, және де тағы қасында, яғни достары бар. Осы бәрі, общем, бандиттерге қарсы соғысатын болады. Яғни Маркусқа қарсы соғыс ашатын болады. Себебі Джонидің қызы Динараны ұрлап кетті. Осы үшін бәрі соғысатын болады. Ал ендеше келесі бөлімді тез етіп шыққан қаласаңыздар, сімен лайк басамыз, и келесі бөлім фок етіп шыға қалады. Ал ендеше давайте, сіздермен болған мен Лембо Бай, және де Джонни мен Қасой. Давайте.